have been in Erkinhan a few days ago. What did you saw there? Today we're in Goris, the sister city of Vienne, and the reason we are here is to inaugurate a park that is dedicated to Vienne in the heart of Goris, which shows the very strong link between the two cities who have been sister cities for more than 30 years. Also today, the mayor of Vienne, who's also the vice president of the region Auvergne-Rhône-Alpes, is coming together with a group of 6 mayors who are concluding partnerships with cities in Syunik. So that's the reason we are here. Yeah, but you was in Erkinhan. We are interested in what you saw there. There is a... To support Syunik, I go in all parts of Syunik, and Erkinhan is of course an important part. You thought about that it is occupied. I won't make. Maybe we can talk about our two sister cities. We want to talk about everything I had to say on that. I wrote it on X Twitter, so you have it at your disposal. Thank you. Հայրենով հարցերը տվեք, ես կթարգմանեմ։ Պարոն դեսպան, չնայած մենք այս գեղեցիկ առիթով ենք այստեղ հավաքված, որը խորհրդանշում է հայ-ֆրանսիական բարեկամությունը եւ մենք որակի բացում։ Բայց մեզ նաև մեծապես հետաքրքրում են մեր երկրի սահմանների անվտանգությունը, որը հետաքրքրված եք նաև դուք։ Սյունիքը սահմանամերձ բնակավայրեր ունի։ Դրանից մեկը Erkinhan des frontaliers. Դուք այնտեղ եղել եք եւ ասել եք, որ գերեզմաններից մեկը օկուպացված է եւ il y a des cimetières qui sont occupés et que les gens ne peuvent pas aller visiter leurs cimetières sur le territoire occupé. J'ai tout simplement constaté ce qui se passe. C'est qu'il y a une partie du territoire communal qui est occupée par l'Azerbaïdjan qui a établi des positions militaires. Et que cette situation constitue pour les habitants une très grande difficulté. Il y a un sentiment d'insécurité. Il y a la réalité d'une menace. Les tirs peuvent reprendre à tout moment. Il y a des difficultés dans la vie quotidienne, des difficultés d'ordre économique, pouvoir accéder à des parcelles agricoles. Il y a eu de graves difficultés pour l'approvisionnement en eau. Et puis il y a de véritables drames humains. Et je pense en particulier aux familles qui ne peuvent plus accéder aux tombes de leurs morts parce que le cimetière est coupé du village par les forces azerbaïdjanaises. Donc vous avez bien constaté que des 4 côtés, notre ennemi nous regarde et nous surveille de haut. Non, des 3 côtés à Erkinhan, parce qu'on peut quand même y accéder. Իդեպ պարոն դեսպան, դուք ասացիք, որ մարզի մի հատվածը օկուպացված է, գրաված է թշնամու կողմից, խոսքը նաև Գորիս կապամայրուղուն է վերաբերում, որը 30 տարի սնուցել է եւ ապահովել է Գորիսի եւ Ղափանի միջև կապը։ Եվ հիմա այնտեղ մերը չէ։ qui sont occupés par l'ennemi, il y a aussi la route Goris-Kapan qui pendant 30 ans a été sur la partie arménienne et aujourd'hui ne peut pas. Là je n'ai parlé que de la situation à Erkinhan. Pour ce qui est l'ensemble de la frontière, pour ce qui concerne l'ensemble de la frontière, la position française est claire. Nous soutenons les efforts de délimitation qui ont été engagés par les 2 pays. Ինչ վերաբերում է ամբողջ սահմանին, մենք աջակից ենք դելիմիտացիայի processin, որը երկու երկրների մեջ սկսվել է. Et cette délimitation doit être faite sur la base de la déclaration d'Alma-Ata. Եվ դելիմիտացիան պետք է Ալմատայի սահմաններում եւ հիմքերով. Et c'est d'ailleurs ce sur quoi les 2 parties se sont mises d'accord à la fin du mois. Maintenant, nous attendons les progrès de cette délimitation. Մի բան ճշտեմ, պարոն դեսպան, Գորիս կապան մայրուղին հանձնվել է Ադրբեջանին կամ օկուպացվել է Ադրբեջանի կողմից, պատերազմից անմիջապես հետո եւ դեռ համանազատման գործընթացի մասին խոսք չկար։ Je viens de vous répondre. Je viens de vous répondre, monsieur. Je viens de vous répondre. Ձևաչափին մասին նույնպես կուզեմ անդրադառնալ, ձևաչափի անդամ են
նաև Ֆրանսիան Je veux revenir au groupe de Minsk dans la Non, non, là, excusez-moi, nous sommes à Goris et je ne parlerai rien d'autre que de Goris. Votre sentiment de Goris. Mon sentiment sur Goris, c'est d'abord que c'est une ville, si vous parlez tous en même temps, j'arrêterai tout de Բոլորդ suite. միաժամանակ խոսակ չեմ կարող պատասխանել։ Voilà. Donc, mon sentiment sur Goris, c'est que c'est une ville d'abord qui est très proche de la France. Գորիսից տպավորություններից նախ ասեմ այն է, որ Գորիսը Ֆրանսիային շատ մոտիկ քաղաք է։ Parce qu'il y a depuis 30 ans un jumelage avec Vienne. Քանի որ 30 տարի է քույր քաղաք է Վիենի հետ, Et ce qui se passe aujourd'hui, ce qui s'est passé jusqu'aujourd'hui avec Vienne, se reproduit avec tout un ensemble de villes d'Auvergne-Rhône-Alpes. եւ այն ինչ կատարվել է Վիենի հետ, այս պահի դրությամբ կրկնօրինակվում է Օվերնոնալպի մի շարք քաղաքների։ Donc la relation entre Goris et Vienne, pour nous, c'est un modèle. Վիենի եւ Գորիսի համագործակցությունը մեր համար օրինակ է, մոդել է։ Et puis bien sûr, avec Goris, il y a une autre particularité, c'est qu'il y a de nombreux francophones. Գորիսը ուրիշ առանձնահատկություն ունի, դա այն է, որ շատ ֆրանկոֆոն ֆրանսախոսներ C'est կա։ probablement la ville d'Arménie où il y a le plus de francophones. Հայաստանի En այն proportion. քաղաքն է, որտեղ տոկոսային հարաբերությամբ ամենաշատ ֆրանսախոսները En կան։ proportion. Տոկոսային հարաբերությամբ։